Malah jauh toko nabi hum kadarika, ya ikulah hindale. Hum te para malaikat itu kadarika, itu kayak mengkono-mengkono Abdul Iman. Kok Abdul Iman sing Abdul. Yakin pula ya lalu mesti malaikat atau kadarika mengkono-mengkono kalau Abdul Iman, kalau Abdul Iman. Wapa teori yang lalunya kapal lalunya para malaikat tidak samping mengkono-mengkono kaum nijim Abdullah ahli iman. Artinya apa yang menghalangi malaikat jadi makhluk yang paling iman? Oh waqat anzalah. Teman-teman nurono gum para malaikat sapa Allah manjilata ing panggonan utawa ing posisi ing derajat. Allah tikang anzalah kang nurono sapa Allah gum para malaikat pihak lan manjilah. Balwiruhum dari Nabi, dawuh Nabi balwiruhum ora malaikat. Qalu ya Rasulullah asyhadu alladzina ustishidu ma'lam biya. Nggih nak ngoten tiang-tiang sing mati syahid. Qala hum kadzalik wa yaqiqu lahum wa ma yamla'uhum waqad akramahum wa fi syahadah. Para syuhada yo pantes ngono panjen syuhada. Balwiruhum. Ora syuhada. Qalu faman ya Rasulullah qal aqwamun. Aqwamun yaiku pira-pira kaum fi aslabir rijali ing dalam pira-pira igawa kase wong lanang, geger-gegere wong lanang. Ya tu nakang teko sapa aqwam mibadi saking sawise ingsun. Yuk minu na padha iman sapa aqwam bi kelawan ingsun, tapi walam ya rauni. Lan ora padha ningali sapa al aqwam ni ingsun. Wa yusab dikuni lan padha bener sapa al aqwam ni ingsun, walam ya rauni lan ora padha ningali sapa aqwam ni ingsun. Ya jiduna padha metuki sapa alaqam alwaraka ing kertas al-mu'allaq kang den gantungno maksudé musab ing Quran. Saya malu namung padha nglakoni sapa aqwam bima lan perkara fi kang ing dalam alwaraqil mu'allaq. Fa ula mongko mengkono kabeh wa abdul ahli imani iku utama-utamane ahli iman apane imanan imani. Qala Haisami rawu Abu Ya'la wa rawu Bazar qala an amrin an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala akhbiruni bi a'zamil khalqi inda wa min jilatan yaumil qiyamah. Qalu al malaika qala wa ma yamna'uhum ma'atur bin sertane para malaikat min rabbihim kalau wirum qalu al anbiya qala wa ma yamna'uhum wal wahyu yanzilu alaihi. Para nabi manetop ya wajar manjen tok wahyu kalau wirum qala fa akhbirna ya Rasulullah qala kaum menjatu nabak jago. Kaum sing teko sause kowe yuk minu nabi walam yarau. Do iman be aku padahal ora roh aku. Ya jiduna padha metuki sapa kaum alwaraka ing kertas. Al-mu'allaq kang den gandum. Payu minu namung padha iman sapa kaum iki kelawan alwaraq al-mu'allaq. Manane musab. Mulai kate mengkono-mengkono kabeh al-dumul khalqi gede-gedene makhluk indah wa imong duwe apa apane manjilatan apane derajate. Au a'zamul khalqi itu gede-gedene makhluk apane imanan-imane inda wahi munggu Allah taala yaumul kiamat ing dina kiamat. Wa qala aswab annahu musallun an bin aslam wa hadits al-bazar al-marfu' ibu hasan itu. Bone kula terang ori ya. Terus niki hadis niki kitab Hayatus Sahabat. Hadis niki bisyarah kangge kita. Ada sisi-sisi tertentu, kalau balik ini malah ini. Ada sisi-sisi tertentu yang kita ini tidak menangi Rasulullah, tapi itu justru menjadi keunggulan. Orang menangi tapi jadi nopo keunggulan. Ketika Rasulullah tanya sama Umar, ya Umar, menurut kamu malaikat, menurut kamu makhluk imannya paling kuat siapa? Jadi Umar di malaikat para pangeran. Ya malaikat iman tapi ya wajar ndene jejer pangeran bangkune gak iman ya. Cara Jawa bangkune gak apa iman. Nggih para mati syahid. Ya bangkune ra iman ndene sing swarga para pangeran. Para nabi bangkune nabi ra iman ndene entuk wahyu ya. Iku sing aneh iku sombene ana kaum-kaum ora roh aku tapi benerno aku. Ngendikane nabi wong-wong sing ora roh aku tapi iman be aku. Mereka hanya percaya al-waraqal mu'allaq, kertas yang digantung. Maksudnya mushaf di Quran itu bahasanya mushaf sofifah waraqah. Dekne mau percaya be Quran, mushaf, kemudian iman sama saya. Iku gede-gedene makhluk sing iman. Ora roh aku tapi tasdek ning aku. Ya ora roh ning aku tapi napa tasdek. Sebab niku kula matur bolak-balik. Harusnya, tapi rasa tambahan tiru, harusnya.
ulama-ulama yang sudah meninggal itu lebih mencintai kita. Ketimbang kita mencintai mereka juga seharusnya mereka lebih mendoakan kita. Ketimbang kita mendoakan mereka. Kenapa demikian? Ini rumah tenan. Umpama kula nu ditakoki pangeran. Niki kula bayangno mboten main-main. Umpama kula takoki pangeran. Hak kowe wajib takdim ning anak, apa anak takdim ning kowe? Mesti aku lo jawab, jika saya mencintai Tuhan jangka panjang, tentu saya akan menjawab, saya yang harus menghormati anak. Karena umur kula mun terbatas. Sementara anak saya ini bicara dengan akal sehat, akal normal. Misalnya saya sekarang umurnya 43. 43 itu misalnya kalau ditetir umurnya 44 akan setahun. Karena umurnya tidak sekitar 17 tahun. Tapi kita ini lama dibodohkan oleh setan. Dari umur itu tambah. Sehingga merasa tambah dewasa, tambah berhak sugih, cara kiai tambah berhak dihormati, itu tambah pintu kan. Wong swidak dikurangi 43 kok diarani tambah, ora pintu-pintune wong. Tapi pintu saiki wis masal. Lah iya, umur misalnya ditulis, umur ditulis swidak. Saiki kalau 43 kalong tak tambah. Kalau tapi rugen tak wong umurku saiki tambah iku pintu-pintune wong bang. Tapi saiki pintu wis masal, dadi ngono iku ora ngomong umur tambah iku ora celok. Hakikate umur tambah napa kurang? Kurang. Mestinya aku sadar kurang tiap hari itu susah. Perkarane jatam swidak wis kalong 43. Nah nek sing tuwek-tuwek iki sing misale jatahe swidak siji swidak. Mun gak ada. Makanya pengaruhnya bahasa itu tinggi sekali. Ketika umur darani tambah, itu udah darah kita koyo berhak dihormati, berhak maafan. Sing bosen-bosen warat kan ya terus koyo ngerasa berhak juga kan terus. Bosen apa? Nah, cara sadar umurku kurang, mestinya orang perlu merasa berat juga. Kita melarat terus oleh apa? Ngiringano hisab malah. Ya kan umurnya kan tambah apa? Kurang. Kau nak suka terus mati kena anak-anakku harus 200 juga, pas suka langsung apa? Ini rumah tenan. Gua tiap bukan ora tinggal guna, kalau seneng ngaji ini seneng. Ada sisi-sisi. Kalau balik balik, umpama kalau ditangleti pangeran, hak kue wajib hormati anak, apa kue yang hormati anak. Kalau kita sedang isek neng pangeran, sadar pentingnya jangka panjang wong sing nyembah pangeran, kudune dijawab, luwih penting wong tuwa hormati anak. Karena anak ini setelah kita mati yang meneruskan sing nyembah pangeran. Eling-eling sing nyembah pinten? Sampeyan tak critani ini kalau cerita. Kena apa Nabi Ibrahim darani Khalilur Rahman, kekasih pangeran itu di antara sebagai. Ya di antara sebagai. Niku nate matur ngeten, ya Allah. Dan itu sampai saya figurakan, makalah saya itu saya figurakan dan saya yakin figura itu nanti menyertai saya di orang-orang mahsyar. Ya Allah, Ibrahim kamu itu saya angkat jadi Khalil, jadi kekasih saya. Jawab Ibrahim, nggih gunane napa Gusti nggih kula nggih seneng tapi kula niku cita-cita kula namung tunggal Gusti tentunya apa. Kula niku mati saleh lah nyembah jenengan lain tetep mati. Ya mati ini nak bar mati sing nyembah jenengan sinten kula prihatin. Kula prihatin. Padahal kula niku wis tuwa. Bojo kula Hakim niku akhir niku mandul. Wah itu jalan kula tunggal nggih. Pokoke duwe turunan. Kersane wonten sing nyembah jenengan. Zaman itu kan Islam minoritas sekali. Walhasil komitmen ingin supaya ada yang menyembah Allah terus diwujudkan Ibrahim lewat dua anak. Akhirnya dulu, Gusti cita-cita plus tunggal, bahwa ilah yaumil kiamah ini wonten terus sing nyembah ini. Dituruti pangeran, gak ono nabi kecuali Zuriya Ibrahim. Jadi nabi setelah angkatan Ibrahim mesti Zuriya Ibrahim. Imma sangka ibu Sarah, kabeh kelompok Yakub, Ishak, Yusuf. Wa imma sangka ibu Raja, jadi kelompok Nabi Ismail, hatta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus tradisi itu diteruskan ketika perang Badar. Perang Badar itu Nabi zaman itu namung digolo 313. Ya rata-rata ahli tarikh itu menghitung jumlah ashabu Badrin 300.
Niki badhe poso ya, kula ijazahi. Kula niku wingi pas haji, niku tiap tengah Ka'bah. Hampir tiap hari ku maca Fatihah ping 313. Kula hadiah khusus teng Ahla Badri. Karena ijazah saya dari bapak, dari guru-gurunya sampai Imam Ghazali itu memang idealnya baca Fatihah itu sejumlah nopo Ahla Badri. Tapi wong kula niku pancen rada ya wong alim nek rada nakalan, maca langsung kuwatir bosen lho. Dadi asar maca 1 bar magrib 1 terus barisa 112 dadi pas pinten. Kuwatir kula nak cepet terus tak bebut lali jiwa ini. Dadi bebut ae penting jumlahe no. Wae wong toreko nak kon maca la ilaha ing 1000 tasbih luwih banter timbang lapate. Kula terus apa-apane iku terus. Lah ngono kita kono gurune ora ngono padha meneh diniati. Aku rasa pendapat, tapi kenyang toreko ya kualat. Perkarane ya wong saleh, Bang. Tapi nek rabok kritik ya mari ngawur, ngono kok diarani padha cepet di tasbih lapate. Muni sholawat ping 1000, kula dino maca selalu 1000. Aku ora ngandel. Perkarane suruh kuat terus cepet. Kalau niku engkar asal engkar, maksudnya orang kok engkar sholawat, engkar gebute niku. Kalau betul sependapat. Nak muni 1000 ya 1000 tenan, maksudnya kayak fair. Nak 1000 kayak 1000 tenan. Sallallahu alaihi Muhammad kita, sallallahu Muhammad orang seluruh satu itu, bariku seperti itu loh. Partai bukan. Ya saya ucap aku ya. Nanti ketika bari pangeran, rata pangeran. Pulau terang. Sampai tak latih cara mencintai anak, mencintai cucu. Meskipun mungkin anak cucu kita mungkin nanti nakal. Tapi saat nakal-nakal duriya yang Islam itu insya Allah minimal ya'budu wahdahu la yusyriku bihi syai'a. Tetap nyembah pangeran dan tidak melakukan kemusyrikan. Itu satu. Nomor 2, misalnya kowe kuwatir anak begajul nakal. Misalnya bapak ayah atau bapak ayah sesuai silsilah keluarga misalnya. Tidak fair saja. Itu tetap lebih baik. Nakal-nakal anak itu tetap kepinginnya sholat, meskipun tak sholat. Ya kepinginnya apa? Meskipun orang apa? Karena dari tradisi keluarga yang ingin baik. Ku nanti dihisab pangeran. Misalnya wong selingkuh, gak ada anak pirang-pirang di dalam-dalam. Wong nakal-nakal memproduksi anak di pirang. Tiang kafir yang memproduksi anak. Tiang munafik, tiang PKI yang memproduksi anak. Nanti kalau populasi ini lebih banyak dan mayoritas, pasti yang disalahkan Allah itu orang-orang soleh. Mereka orang memproduksi tandingan, bukan memproduksi apa? Tandingan. Lalu itu tenang. Lalu termasuk si sapi orang soleh, sebenarnya bujurnya musik, anak yang musik. Lalu itu tenang. Ini cerita tentang kita pukul dulu deh. Mergo angger pangeran tako, iku wong dolim maling gentowe ngrumat wong wedok papat, kowe saleh di dhuwit kok ngrumat bisa. Tapi kalau nate dibantah wong saleh, dibantah ngene masuk akal masalah iku sekali ngrumat loro tiba ujug. Lho kecuali alasane ngono kan. Ya piye meneh Pak, akhirnya kan 1 ditambah 1 tetap 1. Lho kalau begitu enggak apa-apa kan. Perhitungannya rasional kok ya pangeran kan sebetulnya Gusti saya ingin hamba, cuma masalahnya loro kan lho contohnya. Terus kan nak rabi loro kan. Tapi karena itu tetap karena itu. Loro ora apa-apa, nyen pangeran gawe contoh ben jelas. Tapi andai kan tidak ada logika itu, pasti kita disalahkan Tuhan. Ya disalahkan apa? Contohnya kasus yang jagungan. Wong soleh itu jenis jagungan yang terminal, yang alun-alun, yang perapatan. Kota LLRUG, misalnya jagungan, orang wong alim di astagfirullah. Buat astagfirullah, buat tidur. So, banyak tidur kurang, tapi tetap dilakukan, loh. Itu lebih baik. Ketimbang wong dalanan, sing ratau mondok. Sama saya bayang, loh. Misalnya yang terminal, yang perapatan, yang alun-alun, yang bandara, sing jagungan wong soleh-soleh, wong wedok kabeh ngrasa aman, sing ning dalan-dalan ngrasa aman. Sale jali-jali jam loro, sing ning Malioboro ning dalan-dalan wong soleh-soleh. Jagungan cangkruk jagungan, diskusi ihya. Lu bayangkan betapa ini baldatun thayyibatul warabun. Ora rino ora wengi ning dalan-dalan.
Tapi ketika dalan-dalan dikuasai wong zalim, wong saleh rawani metu, nanti juga disalahkan pangeran. Karena enggak gawe tandingan. Nah ini yang disebut amar ma'ruf nahi munkar. Mulane tak soleh-soleh wong kudu istighfar. Piye ana tradisi zalim yang kita sudah kalah. Seakan-akan di atas jam 12 itu milik mereka. Milik mereka. Padahal umpama ditandingi dia mungkin. Coba misalnya yang di Malioboro atau di alun-alun di mana-mana wong zalim sing operasi piro? Paling wong 100. Lagi jamaah jalalan nantinya kalah. Artinya kalau lama ditandingi kan ya lama-lama kalah. Saya pernah survei. Ini nyata, kita anggota korup. Kalau buatan ngomong kosong, anggota korup yang pengira. Doli dan dulu Rahmat Tungkak yang ditutup Sutioso, sekarang Doli juga mau ditutup sudah. Tapi tidak praktek, tapi sudah ditutup. Itu saya pernah wawancara sama orang soleh yang tidak pernah zina, tidak pernah. Dia cerita, Gus. Itu dulu santrinya Bapak. Gus, masalahnya yang tidak zina pun itu sudah dapat uang dari sini. Misalnya supir taksi, ngantarkan pelanggan ke situ, babel rokok, mungkin babel laundry atau apalah yang terkait, mungkin babel mini orang-orang soleh yang tidak zina, tapi ikut kebagian rezeki. Sehingga mereka bilang, Dol itu sudah sistem rezeki, bukan sekedar sistem maksiat, tapi enggak tuh supir taksi nggak terlalu semacam-macam. Saya itu pernah mimpi ketemu seorang wali di Jawa gini. Mulane ra wali tenan iku nek kaya aku, kamane jawaban. Lah sebuti. Nak doni sebagai sistem rezeki aku ku wali songo yo sistem rezeki. Kiai sing badhe kok hol wali songo piro. Sing gawe wisata apa wali songo. Tukang parkir itu rezeki kok aku. Hol itu yang lahirno rezeki. Gara-gara hol ana wong bojone pasar wae macam-macam. Aku mulane ra seneng ambek wali subuh. Itu gak gawe rezeki tandingan. Artinya, lagi-lagi orang kumpul, orang zuhud yang berlebihan juga bahaya. Kalau Anda soleh terlalu pribadi kan, ketika maksiat itu gaya rezeki, wong soleh zuhud. Orang itu gaya apa? Semisal wali songo itu terbukti kesolehan. Coba sistem karena wali songo itu berapa uang yang dihasilkan? Mulai dia ini berarti Iram bayar mana tersanggung macam-macam. Mulai, buat kamu nakal dia sama. Ini kan survei ya. Itu tetap nanti tak polis toat ya. Ini kan saya kan ini mencontohkan dalam konteks apa? Toat kan. Kiainya badi, sing lunga ya apa? Seneng tukang parkir badi, bisa payu. Supire karena itu ya akhirnya mereka, tukang ban payu. Terus yang terkait bis kan payu semua. Ya itu sirinya. Sirinya kenapa Nabi Ibrahim berdoa faj'al afidata minan nas tahwi ilaih. Andai kan Mekah Medina tidak punya daya tarik, itu pasti secara ekonomi lebih hebat Vatikan. Sama tak cerita nih, di antara yang diresai orang-orang Vatikan itu satu. Kenapa Vatikan tidak semenarik Ka'bah? Vatikan itu ramai hanya ada di misa agung. Sementara Ka'bah tiap hari. Dan itu kalau orang yang senang uang saja, nggak usah bakat sing bener. Dari segi ekonomi saja itu Ka'bah Vatikan menghasilkan uang banyak mas. Banyak Ka'bah. Mulai mutawif, mulai kiai pembimbingnya, mulai kateringnya, mulai menterinya. Boten sama nafik dia sama. Artinya, soleh kaya Ka'bah itu tidak bisa disalahkan. Yo soleh religius, yo soleh gawe kekuatan ekonomi sing iso ngalahno Vatikan. Jadi sini ini sirinya, kenapa banyak ulama fatwa orang alim uzlah itu haram? Karena nanti nggak melahirkan sistem ekonomi, juga sistem kekuatan sosial. Nah ini pulau itu dalam banyak hal. Sebetulnya saya itu setuju. Ada pengajian pidato sebetulnya dalam banyak hal. Cuma biayanya masih tinggi itu yang saya kritik. Terus ke dalam dari terus akhirnya kan jadi gampang jenuh kan. Terus kan di pengajian ada mulai setengah 10 nopo. Terus rapati ruwet nono. Sambutan ketua panitia, RT, petinggi, Kapolsek, Kapolres, Bokono, Bokowabe, terus muga lagi muga setengah nopo. Pas wong nganok kabeh. Bukan efisien. Paham, ini penting kolaborasi. Jadi di antara kebenaran adalah orang soleh itu punya porsi sing minimal iso nandingi kekuatan nopo kecil. Mulanya Fathul Mu'in itu punya fatwa unik. Dan saya setuju yang kita paling populer di NU di pesantren termasuk Fathul Mu'in. Ar-Rasi wal Murtasi finnar, nyuap yang menerima suatu di neraka.
Itu sepakat, itu hadis soleh. Tapi misalnya nih, Rukin itu gendong, misalnya nakal. Mustafa soleh. Terus nak Rukin gaji petinggi, itu tanggapannya tayo, terus gue marah berokokan beda nih guys. Apa sih deh ini? Rukin pasti deh. Sering dulu. Aku yang lama gitu dulu. Cuma kan peneliti dijamin, aku ya dulu tenang. Kita tahu secara yakin kalau yang jadi lurah, misalnya contohnya lurah, itu nanti jadi Rukin. Ini anaknya desa mau tayupan kok maksiat dong. Nah, sing jadi Mustafa itu minimal itu ya orang ngomong itu. Senajan to ya orang terus luwe apik. Iku wajib ala soleh badrul ma. Mustafa itu nak ngerti suara arah tuku itu kalah, wajib tuku. Jadi sebetulnya bedanya suap dengan membayar kebenaran itu nggak ada bedanya. Begitu juga di pengadilan, ada hakim yang kalau disuap yang salah, itu memenangkan yang salah. Dan ini yang soleh wajib nyuap, supaya kebenarannya menang. Jadi misalnya gini, dalam contoh, ini Mustafa nyenak sobat nonton, berarti khawarij, berarti apa khawarij. Misalnya dalam sidang di MK, misalnya ini, Ahmadiyah dan Islam ala kita. Misalnya Ahmadiyah dihukum itu hak asasi manusia, sehingga sah saja mau menafikan Ghulam Ahmad atau siapa. Kita misalnya punya pengacara yang mengatakan itu pelecehan agama, karena yang kagum Islamis tetap Nabi ini Muhammad kok Rasulullah. Ini kita tahu, misalnya ini, kita tahu yang pihak Ahmadiyah itu nyuap 2 miliar, yang karena nyuapnya misalnya pasti dimenangkan, misalnya, kalau kami misalnya. Itu orang soleh yang tidak nyuap, tidak bayar. Wong Islam soleh kudu urunan, wajib bayar 2 miliar lebih supaya menang. Dan itu tidak nyuap, tapi membiayai kebenaran. Paham ya? Sebenarnya orang nyuap, ya membiayai kebenaran. Ya sama seperti ono tanah nenggone pinggiran. Mustafa kuat tuku 1 miliar. Nak Mustafa sing tuku paling dinggo omah anak bojone, dinggo omah normal. Tapi nak sing tuku germo dinggo nggon prostitusi. Jika tahu yakin kalau itu yang tuku germo itu wajib wong soleh membeli. Paham ya? Karena yang dimaksud nahi mungkar adalah menghentikan kemungkaran, dan dengan yang beli orang soleh artinya menghentikan. Lah wong saiki maknane menghentikan kemungkaran pikirane menawa mbek mau itu ku keliru. Hadise pali wa yiribu biadi. Fa illam yastati lagi fatilisani. Pertama itu dengan kemampuan yat. Yat itu kemampuan legal. Yat itu maknane syauka. Syauka itu kekuatan. Kalau Anda beli kan selesai kan? Kuwi habis tuku germo, nek tuku germo digo prostitusi. Kalau tuh baca kuwi. Mustafa itu wajib. Nek kowe mampu efektif di sakwise dadi germo mbok kandhani, mbok pengajiani. Ambek mbok tuku ora itu dadi germo, efektif. Efektif itu. Mulane orang miskin itu paling tidak efektif dalam dakwah, Pak. Mulane kena omongane dadi guyonane wong tasawuf. Kena apa Bilal wis kangelane kaya ngono, disiksa diberi watu. Wiridane ahad. Wis kangelane ngono kok tetep Abdul Abu Bakar. Ada Abu Bakar wong cuke. Perkarane Bilal itu sabar tapi ra nyelesaikan masalah. Bareng disiksa Umayyah Abu Bakar liwat ya. Kenapa buat siksa? Mergo iki budakku. Lha yo kenapa buat siksa? Lho mergo dene budakku gak anut aku. Lha iku nek iki budak lan tak tuku. Yo tuku. Selesai kan? Mergo nek dituku majikane ra berhak siksa. Artinya orang miskin dalam hal ini ya gitu, so mulanya kayak butuh tobat, Pak. Jadi ono sisi-sisi yang orang miskin juga duwe apa? Paham ya? Ya ono sisi-sisi sing gak dekno deganjaran pengen foto ini kan cerita hukum, atau kira kok. Terus ini hukum tidak memihak orang miskin, itu hukum memihak. Hasil hukum tidak apa? Memihak. Iya pun gonian atau tiram, fawaw aula dihima, fala tatabul hawa. Anda di hukum itu sudah deklarat, hukum itu tunggal. Makanya Rasulullah firine kena apa di umat marah, wiling-wilingan nak dunia umat sedih loh, yang marah kan sabar. Tapi di umat juga kados Bilal, Utsman. Sama tak ditanya Zaid bin Sabit terkabundut, sing nulis Quran. Niku tinggalane emas iku dituthuk ambek
Godo, niku ora pecah saking ngaji. Ngerti takok wong. Nek jenengan wong alim kok simpenane kathah. Aku dihisab di dunia akhir, timbang dihisab tomak dunyane wong. Jadi dia jangan. Jadi gue kita pangeran Allah. Yang penting aku ora tomak, mergo duwe nopo. Jadi hisabe duwe-duwe iku luwih enteng timbang hisab murahan proposal gamane. Angel teman-teman. Jadi hisabe apa? Dia duwe iku luwih berat timbang hisab proposal. Boleh di proposal itu ada fiktif santri nyileh, atau no survei bayar uang, itu malah berat. Jadi banyak juga ulama, buat ini cerita, ini syauka. Karena ada contoh nyata, kayak tadi tanah mau dibeli germo, itu wong soleh tentu wajib membeli. Begitu juga ada calonan lurah, DPR, presiden, wong soleh wajib tampil atau dukung sing dianggap lebih wajib orang mungkin wajib. Nanti jadi wong alim ini kudu ono terbuka, di situ ono usul. Ya terbuka pas mulang, ada pulau itu pas mulang ya terbuka. Tapi di luar itu pulau sendiri giling-gilingan, nak makhluk itu layak dulu wala, ya orang guna. Tapi tampil giling-gilingan bikin opini supaya seragam. Termasuk yang saya inginkan tangguh-tangguh ketemu Allah tunggal. Pulau kepengen jenengan sedanten sing seneng pulau. Seragam nganggep anak itu calon wong sing sujud ning Allah Subhanahu wa taala. Kudu geman nyetatusno anak liyane iku nek ben soal. Enggak apa-apa nek sampai nanti jadi dokter enggak apa-apa, jadi tentara enggak apa. Jadi apa saja enggak apa. Tapi muamalah mbek pangeran. Nggih, muamalah mbek pangeran pokoke rom Gusti anak kula niku piye anake wong mukmin, tetep kepingine kula anak kula niku sujud jenengan sithik. Cek jadi dokter, cek jadi macam-macam, tapi saya menstatuskan anak saya adalah orang yang sujud. Tapi kita mati sih. Nah, mati sing sujud dan pengiran sapa anak kan. Jadi dia anak wong yang kadang salah paham. Jadi disebut paham ni milladun kawaliya yarituni wa yaritu min ali ya. Wajud waktu kon sujud. Lah saiki wong delok anak iku delok awake dhewe. Enak dia anak kok nak tuwa aku ono sing rumah. Anakku tak dadekno wong ben ono sing rumah. Selalu pikirannya itu kapitalis. Terus pangeran udah kok endi? Dua anak perhitungannya pribadi, di bojo perhitungannya pribadi. Terus saya jadi kawulane Allah yang model piye enak di bojo kelon-kelonan, di anak sebenarnya kon rumah. Terus pangeran itu udah kok endi? Sing gawe kuwe, gawe anak, gawe kabeh rezeki itu udah kok endi? Itu musibah, ya nopo? Musibah. Nah, mulane nak ketika balik-balik tentang perang Badar, Kanjeng Nabi oleh dungo nu rasi ekstrim. Ya Allah, kula kalah itu ora masalah, tapi masalahnya sing nyembah jenengan mau kelompok itu. Sing kula kuwatiri, nek niku mati kalah, iku ora mesti nyembah jenengan. Akhirnya pengiran nurut Jibril gara-gara dungo ini. Makanya sampean boleh dungo atau sopiran Gusti, kula ngerti kula nu tiyang nakal ora bener, tapi piye wae. Kula nu tiyang sing sujud jenengan. Tetap kalau dia anak kata bersujud dan kita secara intelektual punya teori potensi anak kita nanti nakal jadi gendut jadi mempunyai, tapi itu kan hanya potensi kan, tidak mesti terjadi. Kalaupun itu terjadi tidak bisa membatalkan keinginan kita bahwa inginnya kita anak-anak kita sujud dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya kumpulan pulau suwun dah delalah teori pulau itu benar. Pulau kan sering sinau, ternyata yang riwayat Ibnu Majah itu jelas dawuh Nabi sore sekali. Akrimu auladakum. Jadi oleh Nabi dan akrimu anak kalian itu harus Anda hormati. Jadi anak itu dihormati. Pulau nanti istikharah tentang ilmu ini dan itu nyata jawabannya nyata. Pulau itu berkali-kali ngaji itu libur, tapi bukan libur tenan lagi libur agak tak tunda. Gara-gara kadang kalau tangi jam 4 nih anak pulau sing lucu itu milan itu tangi akhirnya pulau bindo padahal wae nomor storane kangkang ini yang saya alami itu pasti saya gendong asal saat sehat tak gendong nanti bertenangis bahkan ngajinya sampai kadang lucu. Ada orang yang tanya Gus umumnya kiai itu kalau anaknya rewel itu ditinggal karena istiqomah ngaji dia tak jawab karena saya ada kiai yang umum aku kiai ngalim ngomong.
Teori saya sederhana, jangan sampai memori anak saya nanti nganggep saya ngurungokno nyemaknya kangkang atau saya mulang ngaji kangkang yang setoran itu dianggap problem oleh anak saya. Jika anak saya nganggep ngaji itu momok, ngaji itu jelek karena gara-gara demi ngaji bapak saya tidak bidang saya. Itu sama. Sebab itu kenapa saya berpikiran demikian? Saya iktibar sama Rasulullah. Rasulullah ketika sholat, sedang sholat, bukan mau sholat, sedang sholat. Itu Hasan Husain cucunya itu pernah numpain Nabi di jaran-jaranan. Pas itu digendong sama Nabi. Kalau nak berdiri digendong. Kalau beliau mau sujud diletakkan sampai selesai. Itu rata-rata ahli tafsir sepakat. Nabi tidak ingin Hasan Husain menganggap sholat itu masalah. Gara-gara bagus sholat sentak. Berarti sholat dianggap memori yang buruk bagi anak. Karena punya akibat baik apanya. Wah, ada begitu juga menyangkut servis. Pulau itu sering diajak anak yang disenangi sama mampu pulau. Pulau berkata ibu pulau, Gustiku berlebihan. Aku ora kepengin deh, nganti aku ratu ku tahu. Sanggup aja aku ngokokno anak bukit saya ku tahu sih. Anakku ben idolakno aku. Lu nak idolakno aku tak ajari apa? Tak ajari seneng Quran, seneng Rasulullah, seneng kebenaran. Nah nanti anakku ngidolakno wong liya karena servisnya. Wong liya itu mungkin ngajarkan materialistik. Aku ratu tuku apa? Aku tuku tak oke. Tenang, alhamdulillah anak-anak kula mulai kelas mulai mulai kepikiran ngapal Quran, kepikir macam-macam. Karena setiap saya jajak tak anggap aku tuku tak oke. Aku tuku ibadah. Karena saya punya trauma. Yang cerita itu bapak saya. Ada seorang kiai itu zuhud sekali. Bahkan TV tidak punya, sepeda motor tidak punya. Anaknya yang lanang-lanang mulai kecil ditanamkan zuhud. Sehingga si anak tadi mulai pertama naik sepeda motor ya disilai kancane sing nakal-nakal. Mulai delok TV ya delok ning tanggane sing nyuwun sewu rapati soleh. Akhirnya memorinya sama bapaknya guru. Alhasil si anak tadi akhirnya minggat jadi wong ndak karu-karuan. Bapak, karena dia kenangannya sama bapaknya itu guru, tidak bisa fasilitasi. Akhirnya si kiai tadi setelah 10 tobat, tapi terlambat, anaknya kadung nakal. Ini contoh. Jadi jangan kesolehan itu jangan Anda jadikan alasan untuk tidak menarik bagi anak-anak. Nah ini bahaya, soleh akhirnya dianggap roh. Makanya saya minta kenapa Rasulullah ketika soleh tetap gedong nopo Hasan. Itu sirninya. Begitu juga tujuh. Tujuh itu sampai tidak ngidola nopo. Ini ada orang bakso tuh kok nopo agak baik itu tahu. Nganti ngidola nopo ngatang dia, tapi mesti. Orang itu terus nanti, anggap baik, kena aja kalau bujo itu tuku sare, tuku tahu. Kau yang jajak anak ya tuku. Lalu masalah boros, misalnya boros. Boros juga begitu. Tapi ini saya merasa bisa tasarruf ilallah dengan pendapat ini. Misalnya, saya contohkan yang saya alami saja, yang tidak survei, yang tidak polling, tidak asumsi, tidak ada kemungkinan error yang saya alami. Misalnya saya punya anak TK, umumnya anak-anak sang urang ewan, aku tak sang 5.000. Sering beli jajan yang anak saya itu tidak doyan. Ibunya marah-marah. Ini cuma mubazir, Gus. Bocah-bocah itu rasa seneng jajan, tapi tetap tuku. Dolanan berwikusan tetap tuku. Ini ngeten iki mubazir. Ya tak capek, nak. Iso wae cara Allah aku nyimpen duit 1 juta wis isra. Jadi duit 5.000 jangan tak buah. Orang-orang yang berdagang di SD di TK itu orang-orang terhormat dan punya harga diri. Ininya tidak minta-minta. Saya yakin beliau-beliau itu kalau tak kasih uang 5.000 itu tersinggung. Karena mereka ingin dapat uang dari transaksi, dari jual. Jadi mereka orang-orang terhormat. Sanggup aku sudah kos yang tidak menghormati. Berarti duit 5.000 itu silang. Tak niati sudah. Karena kalau langsung dikasih, mungkin mereka tersinggung. Itu tidak baik. Tradisi kerja itu kan baik. Jadi tidak usah dilatih tomak. Mendapat sudah kos. Kalau tak dipangan bentuk, pangeran makhluk era anakku kok. Misalnya jajan radian dibuat, pangeran yang mikir nasi betemu tidak ada, tak terang lah. Itu ya makhluknya pangeran. Lu bagi Allah kan normal saja kan. Misalnya anakku toko jajan gak doyan dibuat, terus dipangan semut. Ya kan gak masalah begitu nanti. Karena semut ya nasibnya tergantung rezekinya Allah. Jadi yang mubazir putih, jadi orang mubazir. Duit 5.000 bakule seneng, anakku ya kuat berkebar duku, ternyata orang dibuat. Semut ya tenang perkara ini somangan, itu salah kuning. Itu salah. Akhirnya bujung,
Oh, anjen wong alim mau disalahno. Kok urusan wong alim kali iman. Iki ora urusan alim kali iman, iki urusane wong para pangeran. Oh, nyerange terus kali ora iki. Aku iku wong waras. Maksudnya ya aku iku wong apa waras. Jadi nak mikir ya waras. Loh iya, kalau Allah tanya Anda begitu, apa Anda bisa jawab? Anda di rumah punya uang 1 juta. Nyimpen duit 5.000 demi anak enggak boros. Jangan-jangan malah Allah singgarani gue sing boros, aku simpen. Ngomong 1 juta kok kurang akeh tak simpen alam, jadi 1 juta 5.000. Nah ketika berbuat 5.000 malah cara Allah ora isrof, mergo wis ngurangi. Paham ya? Isrof itu bukan saat kita mengeluarkan, jumlah kita simpan berlebihan juga jenenge isrof. Sing dipekih dikritik disebut ikhtikar. Ikhtikar apa nyim? Paham ya? Loh tentu kalau saya ulama kan nyimpen duit 1 juta yang ngerasa wajar. Nah saya ulama misalnya ngerasanya 2 miliar. Nah saya roken berapa? Ngerasa wajar. 1.000 kan? Sesuai kapasitas masing. Tapi menurut saya, sing wis di duit 1 miliar, 2 miliar. Nah anak ibu rasa 10.000, 20.000. Lepaskan saja. Apalagi kalau yang jual itu orang-orang soleh, orang-orang mukminah, orang-orang baik. Anggap aja menghormati mereka yang ingin mendapat rezeki. Timbang itu sudah kolawaran, belum pasti mereka senang. Dan soal kok jajan gampang ngajar kalau mau, jajan itu nak rusak. Ayo dipangan semua, mau mubadir dipangan semua. Cara pengiran namu mubadir, semua itu makhluknya pengiran. Cara mubadir. Coba di satu sokai, wono wong nakal, gara-gara membeli asu, di matur mungkin benar pengiran. Sing beli asu buat semut, asu nih asu. Pemenang kira asu, nopo. Ibu juga sering ngamuk ke pulau. Nanti saya ini sesuai kulino, gara-gara anggar dalu ngerti piring ting rusak aja betul nangkep. Lain dia semut mayoran sungai bersih, ben aku juga sesuai. Karena sesuai ke orang biasa. Wah tetap perlu, dan itu tetap gue satu semut. Ya semutnya yang terlambat jamin. Jadi anak takoi pangeran, aku iso jawab. Tapi nak begini, gak mendesak. Ya aku nak cerita kan semutnya sing apa? Biru, jamnya wis jam. Lho nggih kula niku pancen wong para pangeran. Cara berpikir wong para sampean tak critani. Lho niki guyon tapi go takor. Guyon tapi go takor. Sulaiman itu diarani nabi raja itu sebabnya diantaranya sepele. Sulaiman nak raja sugih kok. Wong jare bojone wis 1000. Zaman riyen mak syariat ora sekedar papat aja gitu. Terus mulane dari orang sing cangkem elek iku 2 tahun untuk pisan den. Mati ya to nggih. Nah, setahun kan 300 nikah dino. Lah iku nak bojone 1000 ora 2 tahun bojone. Ya lo giliran pisan kan. Lho kok iso mikir tok ora Nabi Sulaiman ta mikir kok. Iku nunjukno nak wong kabeh ngereses iki. Kok mikir dari nak saya gua padha karo 2 tahun kok. Enggak to. Terus kalau eling, riyen wonten tiyang sufi ra dinakal, tapi wali abdal. Ya wali tinakal ya ono. Dene udah kanca pas 300 wida. Kabeh diomongi ngene, aku iku wali. Dadi ra iso mergawe. Lho boten jar tengene kula. Ya tapi nek seringan sungkan. Boten napa-napa. Jenengan jar tengene kula seminggu ora apa-apa tenan kok. Ngene ae tengah-tengah. Pokoke aku lu kayak setahun kayak mangan pisang. Kayak mangan kopi. Dene dikonco bisa 300. Lha pas dekne ra mergawe dadi wali abdal. 300 widak di swarga kabeh barokah umat wali. Tapi ora keberatan perkara setahun. Lah saiki kare mbok pengno kan. Nek kowe wali golek kanca 600 lah ben 2 tahun apa. Tapi ora ibadah ki tenan. Suwe wektune nggo mulang nggo ibadah tenan. Nek alatane kepakai pangeran Gusti kula niku. Nggih percaya kula nggih mun ngeten iki. Jadi jangan wali, dianggap saling menolong. Sing sugih mulung di pangan wong soleh, sing soleh ora perlu mergawe. Tapi orang berat nomor perkarane. Pas di pasal itu 300 juta. Dan angen-angen sampai tak modifikasi, itu nak 1000. 3 tahun bisa. Dan nak dikonco 10. Wah, cocok. Ulo tadi. Kiai saiki kurang modern. Kanca umat juga kok apa-apa, dia bosen.
Paham ya? Jadi saja nih kena diakali agama itu bisa dinalar, ya. Bisa apa? Mana sahabatnya Nabi, rumah Nabi ora boten nang pirang-pirang. Pirang-pirang tetep boten boten nang apa? Gede. Lha akeh sing nau bae rong wayahe wis takok mbek wali. Kok boten dak tegene kula rong wayahe perkara tak. Ono wali di kanca pinten? 300. Iku cara kula kok ora dicocok maksudnya. Ya ora berat, wong umpama ora wali wae ngekek manung sedina kan. Misale rutin lah, ora wali lah kaya Mas sedina kan yo enteng kan. Kira kan mangan wis sedina 20.000. Jadi diuangkan kan. Ngemis ah. Bakone macam-macam berapa? 50 lah, 50 ini. 50 setahun kan berarti gede enteng gitu. Yo, jadi parah nih, kancane soalnya marah nih nggon musolane, dia mulang terus urip mulang. Nah, terus dia berganti guru, takok ke gurunya. Pak Guru, kata Rasulullah kerja paling apik niku kerjane tangane dhewe. Kulo njajal kerja mon mboten saged. Minimal dia kerja. Mudah kata kailah sama. Pada kata tugas ke mau edukasi sing kayak kowe kerja. Arek-arek ada wis ora. Lah kerja nek wali wae yo bingung. Apa golek badi ora kulino nyeketho dhuwit. Paham ya? Apa bodoni wedi dosa. Dadi ben dipatani ngomong ora pati wedi dosa kok dikaparoi ngono ae, pancen pangeran ngono kersane. Mun kula terusno Nabi Ibrahim Nabi Muhammad. Jadi kula suwun Nabi Muhammad akhirnya diangkat ila ala iliyin mergo sing dikuatire ora kalahe tapi ora ana wong sing nyembah. Ayo suwun anjenan di anak akeh diniati ngekek-ngekekno tiyang sing sujud ning pangeran. Iku sing dimaksud Nabi tanakahu takasaru fa inni mubahin bikumul ummah. Iku nikah lan anak sing akeh. Mergo aku iku bangga. So ben kowe. Tentu maknane bangga adalah ilallah. Piye wae orientasine wong mukmin iku sujud ning Allah Subhanahu. Lho nggih sampeyan tak pikir mawon. Misale wong saleh 1000, anake mung 2. Wis sampeyan pikir matematika. Wong saleh ning Indonesia 1000. Lonte 1000 utawa maling 1000. Wis sampeyan ngerti logikane aku. Terus ketika tak kampung kan berarti wong saleh 1000, maling gendho 1000. Kan 50-50. Terus sing saleh iku mengekang diri dia anak mung 2. Sing nakal dia anak 4. Berarti kan 1000 tambah 4. 6.000, 5.000. Kan jadi 5.000 kan? Sementara yang soleh ada anak moloro mau jadi 3.000. Berarti secara kultur di kampung ini kan sudah ada imbang kan? Dulu kultur kedoliman kesolehan imbang, saiki banyak kedoliman. Kalau nanti di soal beti yang juga ketika saya fatwa ini di soal karena dia orang alim. Kamu nolak Gus, jenengan cek kepinginan berbong jadi soleh. Untungnya apa? Dia orang alim egois orang nolak. Misalnya tak kampung dolim kabeh, terus kowe soleh dhewe mbek anak-anak nyoro kok. Tapi nak bujum diperkosa nang diperkosa ana sing ngulungi yo. Jangan iya. Lho masalahe piye wae wong soleh pede iku misale ana sing merkosa atau ana sing beda, iku ana komunitas sing masih nganggep pelecehan seksual iku masalah kan. Misale ning kampung ning desaku ning kene ning bedukan ning diwae. Ana wong jawil wong wedok gak sopan. Iku mesti wong sepakat sing patut dibacoki to dijototi sing jawil kan. Tapi nak mayoritas wong ngedolim kabeh. Sing dapat kreatif sing jawil misalnya. Artinya apa? Selama ini kesolehan itu hebat karena ada opini yang membangun dan opini ini butuh mayoritas. Paham? Paham ya? Begitu juga Ahmadiyah. Ahmadiyah ini minoritas karena orang masih yakin Nabi itu Nabi akhir zaman. Tapi nanti kalau yang Ahmadiyah itu populasinya lebih tinggi, Nabi dulu ora enak, butuh konco, terus cara berpikir. Nggak tambah hito Ahmad Hula misalnya. Lah terus mayoritas, gue buat ini misalnya mayo. Terus saya berpikir, hito beloro apa itu? Wah beloro, ente kan? Gue buat ini umpomo. Nah ini di sini ini pentingnya apa? Mayoritas. Mulane alaikum bil jamaah wa man syadza finna. Sampai Nabi ngancam kamu harus mengikuti mayoritas. Kali kowe aneh-aneh jadi minoritas mlebu nomor neraka. Mana mau jiwa-jiwa itu angel jadi wali, Pak. Agak di ilmu ini angel jadi wali. Perkara ini menciptakan minoritas.
Wong kula sing alim ngeten mawon mboten seneng tertutup nama-nama. Kula niku di kanca Muhammadiyah kata, NU kata, tiang Thariqah kata. Mursid-mursid itu kata sing kanca kula. Cuma abe kula rada ra cocok sering tak gojlok, tapi dia seneng mawon. Kira-kira gojlok pancen perkarane mangkel. Jenenge ono ketakok ora iso tak jawab. Lha pancen iku kacau. Wirdat sewu sret bar. Jadi itu penting niate jadi wah mbok ora. Tapi aja muni sewu. Wis biasa mau bar wiridan mari aku protes kan muni sewu iku. Ngono. Kulo bar wiridan di sawangane sewu, monggo kok muni kono ora tak protes. Mari kan muni apa? Nek gue berwiridan terus mesti lewat tawangannya, ora ada bantah. Ini mari muni apa? Nah, komitmen ini pula sing dadekno kita-kita ini disebut Nabi wong sing imane paling nopo afdal. Mergo kita iman sujud ning pangeran bukti Allah nyembadani dongane Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad sing kepengin ana wong nyembah Allah ila yaumil. Tentu kita tidak bisa mengendalikan orang setelah kita. Satu-satunya cara kita wujudno anak-anak sing kita lihat pokoknya anak kuwi wong sing sujud. Cek polisi, cek pengusaha, cek macam. Termasuk cek maling lah, cek koruptor lah, pokoknya sujud. Karena sujud itu tidak bisa dibatalkan. Ini kalau balik sujud itu tidak bisa dibatalkan. Apa sholatnya koruptor diterima? Saya jawab, pokoknya sholat tetap benar. Apa sholatnya orang Cina diterima? Saja sholat tetap benar. Karena Nabi ngendikan iman itu tidak bisa di. Terus soal kok ini dihisab pengiran ke korupsi, urusan hisab korupsi, tapi iman itu tidak bisa dibatalkan. Lalu Nabi ngendikan mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Wa in zana wa in sarqa. Nah jantung nate zina nate maling jawab Nabi wa in zana wa in. Saya pernah mencontohkan di ngaji sini. Kebenaran sejati itu tidak bisa dibatalkan oleh kesalahan sosial. Jadi wau kula takok Mustafa tak anggap wong saleh. Mesti kita dapat siji piro, mesti jawab loro. Oke nek jawab. Engko tak takokno Germo, Pak Germo. Siji dapat siji piro? Ya lho, koruptor sing Cipinang tak takok siji dapat siji piro. So, karena siji dapat siji loro kebenaran hakiki, maling yang muni loro, kiai yang muni loro, bento yang muni. Pak Prabowo tak siji dapat siji piro loro, Pak Jokowi yang muni loro. Ora kok pepek bento, gak saya ada 4 saja ya. Nah, begitu juga nyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala itu kebenaran hakiki. Makanya nggak bisa dibatalkan oleh kemaksiatan. Melane mungkin di sepuro, jadi disebut inna wala yaghfiru ayyusyraka. Wa yaghfiru ma duna dari kalimat yasa. Karena kemaksiatan nggak bisa membatalkan apa ini. Lah saiki akeh wong yang melok paham kuare, nganggep maksiat itu bencana. Seakan-akan wis rasa dadi wong iku fasik iku goblok kok. Iku wong goblok. Wong siji dapat siji loro wae apa wae ngomong ngono. Kok mau ngapain nyembah pangeran pilih iki. Orang Islam jumlah sithik. Kowe permaling nyembah pangeran nyembah liyane wae kacau. Mbok koruptor dikandani cukup mati nyembah Allah nyembah liyane wae mergo kowe wis apa? Korupsi. Oh padha karo muni ngene wong saleh muni siji dapat siji loro terus maling ngomong itu kudu jawab papat mergo saleh-saleh wis. Lha mikir ngono kok ora iso, mosok arep itu goblok tenan. Mikir ngono kok ora iso. Iku maknane Nabi dawuh wa inzana. Lah saiki ning Twitter akeh. Serangan dari kaum salib mengatakan ini bukti agama Islam itu agama jorok. Mosok membolehkan umatnya nopo zina. Itu banyak santri-santri yang tanya saya yang seneng Twitteran, yang seneng Facebookan. Terus aja, Bu, itu masalah matematika bahwa kebenaran hakiki itu tidak bisa dibatalkan. Paham ya? Kebenaran hakiki itu tidak bisa apa? Tapi mau nganggep itu masalah sosial. Bahwa Islam itu boleh zina orang, maksudnya itu kebenaran hakiki itu nggak bisa di. Nah, itu mau siji dapat siji loro, itu lonte yang muni loro, koruptor yang muni loro, Pak Jokowi yang muni loro, Pak Prabowo yang muni. Ojo kok pepet beda terus wong saleh muni ana lonte tak takoki. Mbak, siji dapat siji piro? 2. Barang gak kiai tak takoki. Tapi lontenya ngomong berapa 2? Oh, tak 20. Hanya karena gak mau kepengen beda mbek wong dolen, dia akal ilang. Paham ya? Paham ya? Jadi lah nyembah Allah luwih hakiki timbang iku. Nyembah Allah luwih hakiki timbang. Lah nyembah Allah ora usah syarat. Sopo ngeber.
Ane anak putune jenengan kabeh berhak nyembah. Dan itu semua anggap ini jailu kalim nasi mama kola wa min dzurriyyati. Karena dzurriyyah ini yang menerus. Mulane niki dipuji-puji Nabi gede-gedene wong imane, wong sing iman be aku padahal ora roh. Karena orang-orang ini kita-kita ini yang dikehendaki kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane ge sing GR. Ya sing apa? Mulane Nabi nate ngendikan ngeten niku hafal hadis. Yang saya baca ini riwayat yang ada di Ihya. Tapi di beberapa kitab juga ada. Cuma saya senang teks yang dipilih Ihya. Nabi yang ngendikan itu dua hal ini positif semua. Ngendikan Nabi hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum wa firwatin wa wafati khairun lakum. Aku pas urip itu ya bagus untuk kalian. Wah aku nek wis mati ya bagus untuk kalian. Sopo yo bingung. Uripe apik, matine apik maksudnya piye? Terus amma hayati fali asunna lakum asunna. Nah aku cek urip iku marai kuwe sunah-sunahku. Mergo aku cek urip. Iso marai carane salat, carane wudu, carane sedekah. Lah nek aku wis mati mana penak aku jejer pengira. Engko karek delok kowe ning awor pengira. Nak kowe ngamal apik, aku muji pengira. Nak ngamal apik tak jaluk rezeki, aku tawar apa. Dadi penak ning saiki artine. Mulane kula sering guyon wae tak muka dimae, umpama padha-padha aku ndongakne Imam Nawawi sing kapundhut, mestine luwih wajib Imam Nawawi ndongakne. Piye dekne ning swarga ora ora umat sing pidul-pidul ngenten iki Pak. Kula cek kangelan nyabari umat sing pidul. Mulane kula nu ora mati kai wali-wali mergo kula nak gelem mate kai apa ora ya wis. Perkarane kula nu sing isih kangelan, sing isih nopo? Ya kula wis sering dibantai tiang-tiang, tapi keyakinan kula ngoten. Nyatane ngomong sing bantal mbek kula mulya kula, meketae bener kula, meketae. Cara hadis itu pancen bener kula. Mergo Nabi nate ngendikan Allahumma arham khulafa'i, Allahumma arham khulafa'i. Muga-muga sing gendeni aku diwelati pangeran. Man hum ya Rasulullah qol alladzina yuhyuna ma amatuhu min sunnah. Iku wong-wong sing sakwise aku ngurip-ngurip sunnahku, maksudnya para ulama sing nyumpah. Iku didongakno Nabi zaman Nabi Sugeng sampai saiki. Dadi sakjane sak sering-sering ndongakno ning Nabi, sak sering-sering ndongakno ning Wali Songo. Luwih sering Wali Songo ndongakno ning kita, nak kowe ngurip-ngurip syariat mereka kelaparan mereka selesai, musibah mereka. Larang kita. Kesel itu digini. Terus kalau keluar ke ngoman jam kali malam, ini buatan kepengen pamer buatan ini kita hadis gini, jam 2 malam. Karena kalau di kepentingan anak kulo kepengen tajak tentang Sunan Kudus ini buyut-buyut. Buyut-buyut kulo tiang Kudus. Rata-rata tiang alim Kudus buyut-buyut. Ya pun kalau kita mobil jam 2 terus. Jam subuh sampai Kudus kalau sowan dan mbak-mbak dan buyut-buyut sing Sugeng sing pun kabundut anak kula kalian santri langsung lebih karena liburan. Ini kalau pikiran kula wis sederhana. Jika anak saya itu pikirannya ngidul anak bapak ini perkara aneh, bapak wong. Terus dia seneng ya tetap tuku dolanan. Karena saya tadi saya tidak ingin anak saya itu nganggap kegiatan agama itu musibah bagi haknya anak-anak. Tetap aku kono dolanan. Tak pikir ngoten, maling dolanan jane 10.000. Lah ana loro ra 70.000. 20.000 nak bakule butuh tenan. Sing jelas bakul mesti soleh. Nganti wong dodolan ora gak kepen nyolong to. Tak anggap bakul itu anu sunah Nabi kabeh. Kok nganti dagangan ora kepen nyolong sunahe. Jangan kira sunah Nabi sing salat qobliyah badiah tok kok. Lho kok eling, Bapak Riyen seneng marung, nggih marung jajan. Kadang nggih marung tengene wedok sing rokan-rokan. Ditawa kok iki. Yerusalem, jenengan sering marung, kadang ngene-ngene rok-rokan. Ya piye? Tiangnya orang teh dibuka. Ora kalau buka Bapak harus buka. Bapak terkali buka. Lah kowe kok malah roh, berarti kowe sini. Dari Bapak terkali buka. Terus dijawab Bapak, wong nganti adol gedang goreng, adol wudu, berarti anut sunah Nabi, paling gak adol awake. Wong sing didol yo gedang goreng. Lah nek adol awake lha iku lagi tentang sunah Allah. Tapi jabe kok nutup aurat, lha itu soal urusan aurat. Aku ora diurusan be aurat, aku diurusanku be gedang goreng. Mergo cerita ngoten niku kathah. Panjen kiai alim lapangan, be kiai alim gak lapangan niku panjen ya langit be bumi. Biasane luwih bener kiai alim lapangan, mergo dhewe lebih gampang kusnudon, lebih gampang apa?
Sama tak cerita, ini kisah nyata. Daerah tertentu itu ada orang anti wong wedok nulis, anti wong wedok sekolah. Di Rembang itu ada daerah terkenal Makai Rembang. Wong wedok metu ora oleh. Pasar untuk wong lanang. Perkara wong wedok belajar ning pasar ora oleh. Dadi kiai-kiai ngalim-alim juga tongkol sitok galor. Perkara wong wedok metu iku ora oleh. Lah wong wedok sekolah yo ora oleh. Wong wedok nek jare taklim nek iso nulis iku mari dadi lonte mergo surat-suratan. Nah, ono wong alim. Ini kita nyata. Ada seorang alim alam. Ngajak kiai daerah Sitono 5 apa 4. Waken bisa. Tidak marung ning lonte. Ya ning lonte tenan marung tenan ora mah. Ya marung gedang goreng itu marung tenan. Kowe nampi kira ngertos ya marung tenan. Bareng-bareng mangan gedang goreng, mangan tahu, tempe, bareng mangan. Ngomong ngene ke kiai ini sing alim. Nduk catet, aku mau mangan opo wae terus entek piro. Niku iki kula ora iso nyatet. Ora aku mau ambek kowe ngomong, kudu kok catet, mari lali. Tenan iki kula ora iso nyatet. Karo hasil bar dibayari misalnya ndak 10.000 metu. Lho iku ora iso nyatet lah kok dadi lonte. Ternyata kiai mau penyindir bahwa untuk jadi tidak soleh itu ora butuh. Ora butuh nyatet lho iku ora iso nyatet lah kok dadi apa? Lonte. Saya kiai papa mau nyindir to. Semenjak itu desa itu akhirnya ada madrasah wedok, baru kayak digojlok. Lah selama ini dari orang wedok ora oleh sekolah, ora oleh macam-macam kan jadi kuatir jadi wong nakal, mergo ora duwe HP iso nulis. Nakal. Lah padahal wong nutun-nutun sing dadi korban trafficking nggih pirang. Ya. Akhirnya baru boleh gosok to iku. Bariku kang pirang wulan diputuskan ada madrasah kanggo cawe wedok. Itu baru kayak wong alim dalanan, jadi relatif cara berpikir ini jernih. Paham ya? Jadi gue kudu roh, jadi cerita-cerita, tapi gue coba cerita-cerita, pokoknya ngomong. Pergi apa? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya hannan ya mannan ya habdu ij'al ya Allah mu'afatana hadza fi hadzal majlis mu'afatan fi murassatan fika ya Allah nasyiatan an amri waj'alna ya Allah mutamirina bi awamrika wa mudallina Allahumma ij'al jama'atana ya wa jama'ata ummati habibika Muhammad ummatan marhumah wa ummatan mafsatan ditakuni ya ilahana anta qayyum samawati wal ardi wa anta qadhul mudabbir fattabbirna ya Allah bi ahsani tadbirika fi hadhil hayati wa ba'dal mamat hatta nalqaka ya Allah wa anta anna radin ya Allah wa hatta nahya fi ardika ya Allah farihina bi na'maika syakirina li alaika ya Allah ya Allah ya Allah la narfi hadhihi illa rahmataka wa ni'mataka sabila fakulna ya Allah aunan fi hadhihi waj'alna ya Allah mimma yaqsiduka wa yaqsidu ila kalimatika hatta nalqaka wa anta anna wa hatta nahya ya Allah mu'limina bi kalimatika mu'lina li kalimatika syahidina li haqqiyatika wa sidqiyati rasulika habibika Muhammad qaimina bi hujjatil Qur'an qaimina farihina masrurina muna'abil basyarin alladzina la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa hamdu rabbil alamin.